pasen los años, si me ha... Kuhu lähed? Nii, motikad korras. Motikad korras, vaata ketid üle. Mis te viisi alle sõidame siis sellest? Tõmbab muttu ja võimalikult ruttu. Vaata, esiklaasid on puhtad. Kaistlikud ehendus vahel. Jah. Jah, mamma pinnale montan. Hola. Recording. Recording. See keset teetab sõitmale. Taad peame kinni küsime. Mida? Et miks ta teed teed? Küsib või ma võtan äkki numbri pärast kirjutama. WhatsAppi, jah. Et kuule, et siin nagu siin 700 kilometril lapaasist, et te tegite ühe huvitav manöövri, et mis te viga on? Teil oli. Recording. Golfkoks jääb siia samma vasakule ja nüüd teeme nagu kaare ümber selle aine. Mis te, roheline ala. Properti privado. Aga hea properti. Mõtle, kui sa elus elad seal kuskil meriväljal, ja siis jäsku satud nagu hommiku ärkad, oled siin. Vaatad oma sellest maja, kolla sellest maja katusest vaatad välja. Enam ei näe rohelust, oled siia satud. Ma lugesin selle golfi väljaku rajasid, 1910 rajasid mingid Briti raudtetöölised, kes ehitasid siia Boliiviasse raudted. Boliivia riik tellis neid raudte on ja mingid Briti firmalt. Siis need tulid siia ja kuna see tegevus kestis nii kaua, et siis nad vaatasid, et nad ei viitsi siin niisama chillida, et nad tahaks ikka golfi mängida edasi, mis nad on kodus harjunud mängima. Ja, ja, ja. Ja siis vaatasid, et siin on hea oaasikene. Sla verde. Kuita, kuidas see asi siin välja nägi? Olla ajal. Jah, no mingid kanjonid siin räägitakse, et on inimtekkelised. Eks nad kogu aeg kuskilt midagi võtavad, vaata seal üleval käib. Sonkimine käib. Et noh, selles mõttes nad on inimtekkelised. Uhke arendus. Tuleb, ei tule. Ei tule, ei tule, ei tule. Saime. Recording. Recording. Vilme, elad Tartus ja järsku sünnid Boliivias. Ai, ai, ai. Hola, hola. Battery level is low. Es culpa, ¿tienes gasolina? No, Gonis. Hola, hola. Sabes, nosotros no tenemos gasolina, pero queremos que comprar. Sí. Ellos no venden para nosotros porque nosotros no somos bolivianos. ¿Es posible? ¿Es posible que comprar a ti? Sí. ¿Es posible para internacionales también? Sí, ¿dónde? ¿Sabes? ¿Complejo 100%? Sí. Vamos con vosotros allá. ¿Es posible? Porque nosotros no sabemos dónde estás. Ok, vamos. Vamos a ir a mi argi, keegi müüb seal kanistriga. Ah.
Recording. Yes. Litros. ¿Qué? Ajá, vamos a su casa. ¿Dónde está? ¿Dónde está su casa? ¿Dónde está su casa? ¿Allá? Ok, vamos allá. Sí, pagamos a todos vosotros. Sí. ¿Pensónki kodus? No. Hola, buenos días. ¿Es posible que comprar gasolina? Ajá, por favor. Recording. Amigo, posible aquí. Recording. Sugar. Amigo, compañero. Normal, me siin Sveniga vaatame ikka, et peaks sellest tööle saama kuskil. Jumala head asjad. Kana igal pool, siit hea kana. Kana sõbrad. Me oleme kana sõbrad. Me oleme kuredi sõrnud nüüd kaks nädalat täiselt kana. Tervitame igal juhul. Kana sõbrad. Arheoloogiko. Jardín de piedras. Ole. ¿Tienes café tinto? Ah. ¿Tienes café? ¿Café? Ah, sí, Alan, sí. Gracias, hasta luego. Hola, buenas. Dos café, por favor. Üks kohas ei olegi nagu varem olnud, kus kuradi silmapiiril kõik on valge. Müstika. Noh, on soolan. Väga soolan. Nagu oleks seal soolaväinas. Soolaväinas, väikses väinas. Aga silmad on täitsa valus, on ju. Kus sa oled? Siin joomi maailma suurimad soolajärved. Ja siin all on maailma suurim liitiumi varandus. Siin vara. Me lähme sinna praegu ühe saare peale. Ja siis sealt saare pealt peaksime saama uuesti vandrile. Näis, vast jõuame. Enne.
võib-olla ainsad. No nii äge koht, kui siia tuleks. Viinad värgid. Juhu süüa. Esimene soola hotell. Tunnen, kuidas mina läheb korda. Oh, futi poltsi. Soolas laual. Mida kus? Suhkurhotell ei ole. Ufa tegutseb. Tuut, tuut! Järgmine peatus. Tappa! Relve natuke soovit. Just kuulame relve juttu, sest Koka lehest ja ütles, et teeb ainult tead. Just toredas külast massime täitsa värsket. Värsket lehti. Ja nüüd... Vaja uus tomp põske pista, selle jaoks, et kõrguses paremini hakkama saada. No, kas mõjub? Mäda muna. Jälko. Ulme tee on küll, Kus sa nüüd oled? Ma ütlen veel tord, et me jõudsime täna Argentiinast ja tasus sõitanud. Sõukest asja. Kui oled kuu aega kana söönud, siis võid ühe tüki lubada ikkagi. Ühe väikse tüki. Super. Viisin, et saken on ja akken on. Siin veel taana. Oi võinu. Aga vaata, kõrgalt on kuivatusnöör. Ja siin ja kujaks nöö. Sain sokid kuju. Suht ootamatult tekisid need mäes ja just me olime ju täitsa... Udu sees, kus... Maal on ju. Jää. Nad on selle maastiku põlengu taga kuidagi. Täitsa olid mingid põllud ja mingi täitsa kuradi... Jää. Rapla ja mäo vaheline kuradi ala oli seda. Jää, ja järsku oleme kuradi munamäe ju. Kuradi ägedad olid eile need... Siin on ka need suured need... Need taimed, ohakad, varadus, kaktused. Kaktused, jah. Siuksed nagu seal Mehiko nendes. Nii ägedad, siuksed suured ja sel jätkele nägu nad olid kõik või? Nii. Olid sel alpaka nägu kõik. Ta lakkas nagu seal teest hakkas nagu kasvama midagi. Ja seda olid nagu alpakad, vaatasid siukse pika sellega vaatasid seda välja. Oleme ennud Mehikasse. Jah, küll lahedad, siuksed suured hiigel taimed. Nad on niimoodi, et nad tavaliselt tahavad nagu kolmeks ainja. Et on nagu... Aga hea sellise levikuga ja kui kasvab sul täpselt, et sellest kui tekiilat teha.
oja. Oi, kui jah. Vaata, kui võimas taim. Jah. Mul on Muhumaal on see nagu puud, jah. Muhumaal on mingi põld, kui ma sõidan sealt mööda. Ja kasvab see meie, see, ma ei tea, mingi see ohakas, mingi see, mida vanasti juustesse visati. Aga sõike võimsalt ja terve põld on seda täis, et ma mõtlen, et kas tänapäeval nad põllumehed järsku panevad seda kasvama, et ta nagu tuleb ja annab nii palju välja ja pärast kordi mikserdatakse ära ja antakse loomadele või? See on nagu sõike õud. Ohakas, muidu loomad ei söö, on ju. Jah. Aga seal osad sõiksed õiepõllud on, ma tean, et mesinikud panevad mingid õiepõldusid. Tegid. Ohaka põldusi nagu jah. Aga no puhas ohakas. Aga meile mul on terve põld. Terve põld on seda ohakat täis. Ma mõtlen, et kas ta on nagu no ise paljunend sinna ja põld on jäetud sööti või mis iganes on ju. Ja. Või on ta nagu põllumestele nagu siis... Värk see on, et meil nagu tundub nagu me oleks üksinda maailma, sest on nagu nii vähe... No ei ole ühtegi autot. Tunni aja jooksul on üks auto vastu tulnud, no, kõik on jumala suur tee, et kuidas nad nagu sellised teid üldse siis nagu... Kuidas tee see on, on ju? See on puhas turismi tee, jah. Rutade vind. Ja seisab. Nii kui sa hakkad rääkima, nagu ma hakkasin eile rääkima, et tuul on tagant. Kaks sõna sain öelda, kui kordi oli kordi 40 meetrit vastu tuult. Kolaki. Kolaki. See on see Allani matkamees ilmast ja rekkadest ja tuulest ei räägi. Aatus hakkab nüüd inimesi tulema, kui vastu Robinal. Tuleb. Aine oli paljalt peal taga, võtsid väikest. Vahedad formid. Kuidas sealt nagu hobused jõe ääres, et metsik. Seal ikka olid metsikud seal Kasastanis ja seal. Mhm. Recording. Huvitav, et mingi nagu keskkond on kaktusele siis soodne, aga näiteks siin ta ei kasva millegi pärast, on ju? Jah, ma arvan, et ta on sõike ühtepidi nõudlik, et ta peab nagu keegi ees olema, et siis ta hakkab nagu möllama, aga ma ei tea, siin on, vaata üks hobune on seal keset jõge. Ah jah. Kõnib üksin. Mhm. Annas, et hästi nende... Nagu nende vormide nagu otsijad ka või noh, kujutsid ette mingid asju. Tähän aru, et igal mäel oli oma. Geograafi unistus on praegu siin või? Täpselt. Ruta del Vino. Viina puud. Bad Brothers. Siia oleks huvitav tulla mingiks sügisel kuuks ajaks korjama, see esimene viina võtmine on. See võib olla isegi või? Vain hotell. Hola, buenos días. Es posible probar los vinos aquí? Sí. No veo. Ok, dos pasos. El nombre, pasaporte y está ahí. Ajá. Hola. No, Aina. Ok, muchas gracias. Donde termine el camino.
No, gracias. Puta del vino. Argentina. Tänapäevased hobusega. Lähme sinna. Aga seal Mendosas ja seal ikkagi nad räägivad nendest öökülmadest, mis on nagu viinamarjal hästi head. Aga siin on ka need mäed, ilmselt on ikkagi johe siin õhtus. Jah, siin on jah. Aga... No vaatame, kui me sinna kanti. Meil seda veini maailma siin tuleb vist kaks päeva järjest. Jah, seda küll, jah. Püüdnud meid, vaid meie püüdsime piraajasid. On tegelikult üsna tavaline lugu. Soona. Battery level is low. No, et seisus kohustas, ütleme niimoodi. Ja ta pidi tagasi pöörduma, aga ta jättis. Aga no paar puud oli kus maja ees. Mis sa nägid? Oliivi puud olid minu arust. Oli, jah. Nad on natuke teist värvis, üksed nagu hallikas. Hallika lähega, ei näe. Jah. Siin keps näitab nagu, siin peaks suur järv olema või jõgi, noh. Aralsk. Aga puud on küll siuksed kevadised rohelised. Ja. See kindlasti nagu läänele ja noh Euroopale nagu ilgelt meeldib, läänele ja usale nagu. Euroopale ja usale. Seda meie omad ka nagu hirmsasti tahavad ju, et ajavad seda asja, et kui saaks selle kuidagi selle Venema tükkideks. Ja sellepärast ei taheta seda Navalnit ka nagu väga nagu noh et Navalni ikkagi hoiaks seda Venemat koos. Ta on nagu nii palju on samamoodi on see kolonialist või selline nagu imperialist. Aga tänane eesmärk on see kuradi Venema nagu tükkideks saada. Ma jäin ütlema seda kuulates, et kuidas Hiina just kui on oht ja noh, tegelikult me seda ka ju tajume mõnes mõttes. Aga sellist konventsionaalselt klassikalist ohtu ju Hiinast ei lähtu, noh, erinevalt siis Venemaast, kellel on NATO riikidega, väga paljude NATO riikidega piirid. Täpselt nii ongi, et Hiina ei ole konventsionaalne oht selles mõttes. Ja teisalt NATO on muidugi Euroatlandi regioonile keskenduv organisatsioon. Ja kui me räägime Hiinast, siis ega me ei mõtlegi NATO. No SD card recording. Hola, disculpa, ¿tienes gasolina? ¿Es posible que comprar? Täna siis 500 päev. Stressitase langeb praegu iga tilgaga, mis see sisse läheb. Recording. Hasta luego. Todo bien. Vaid kuid Vene Föderatsiooni kodanike on siin siiski tähelepanuväärsel hulgal, samuti on
Olla nii Vene Föderatsiooni kodakondsus kui Eesti. Sõra paisi nüüd kvatrostrakiooni. Elja ei usu pitsa, kui nad ei keegi taha. Recording. Recording. Kas Ahto Lobjakas on... Ta on puhas ajakirjanik, ta ei ole ükski parteid. Ei ole. Tool tõstubki, Tõine. Ski shop. Karvinger, snowboard. See on kõva keskus siin. Ja nüüd mingid laviinid saab ülevalt alla tulnud, seda natuke lõhkund vahepeal on ja näed täitsa viltu vajunud see siis. Auta lihtsalt see katus on peale. Võibolla siis muidu on liiga palju lund on ja. Aa, jää, jää. Kui ta päästis midagi lumes selle ära. Hola, buenas. Buenos días. Nosotros somos corruptos. Sí. Más pilus piiri maja. Väga ilus maja. Usas vangi minna Venemal, mõlemal pool. Usas lähe selle... vangi ja Venemal lähen sellest kutidest vangi. Keegi lehtitab sulle. Mr. Svans, Jan, Svans, Jan. Rikkaks saad. Mucho dinero. Mucho dinero. Ma tuleks nüüd kuredi kormoranid. Sitte, keegi nii söönitav. See on kuredi augus. Si, estoniano. Estoniano, senior Juan Margarita. Y él quiere que jugar también con mío, con Juan Sánchez. Ok. El número de pasaporte del señor Juan Margarita. ¿Cómo es? Valla. Samal ajal selle ees toimub mingi, ma ei tea, mingi protest või midagi. Reaalselt toimub mingi protest. Puños. Tienes puños calificables o tienes en practice para Royal Enfield. Sõkkene hõrk, kordumatu omale maitse, aga see ei ole väga tugev, põhiliselt niikene salat. Ja sellisena on teda vist siis kõige rohkem alguses kasvatatud. Ja noh, tema lehtedest ja õisikutest on saadud ka ilusad pruuni värvi. Selgisid ja nende rahvaste liikumisega tuli ka oskus siis humalat õlle sisse panna. Ja... Kaitsa paks jää on maad. Viiesendine jääkiht on hetkega. Aga siin nad ikka tunnevad teemat, et kuskil Saksamaal tuleb nüüd maha, siis pannakse... Sõidavad sajaga ikka sajaga edasi. Nad panevad sajaga edasi ja ükstusel otsa. No väga libe on. Väga libe on.
ma ei tea sealt külje maha panema. No sõidame kuskile, siit servas, jah. Hästi tasakesi kohutune. Siin on ju kordi paks tumi. Mi nombre es no Juan Sánchez. Soy europeo, soy gringo y my gringo name is muy complicado. Vaatu väga vasakul. Jah. Olen siit otsele. No, supi köök. Pira juu. Siin vist. No siin servas võiks olla. Roobad selga, roobad ära. Teine raadiosaatega tüüp on siis, see on päris pikalt kestnud. Ma ei tea, kas see oli juba vahepeal ära või on? See seitse lõpab seal Google Mapsi järgi, seal Higinsis ära nagu vaata. Higinsis, jah. Aga kuidas sealt sinna Argentiinase saaks? Aga Higins Kalifate peab olema ju tee. Ma ei tea, mul tunnud, et seal lõpab selle järvega ära. No, kus sa saad seal all? See on mingid mäel, mis vahel. Ja siis sõidab see lae. On see mingi sadam allpool või? Ei tundu, on ja. See ongi nagu piir, see on nagu riigi piir vist. No aga sealt nagu mingit asustust edasi ei lähe. Ei lähe. Ei lähe, läheb. Ei no jah, kas. Aga siit läheb Puerto Mahantooresesse. Ja sealt me võtta rongi näite. Kui rongi või laeva, rongi või laeva ei ole. Maksta rongi või natuke raha. Kui laeva ja teed ja midagi ei ole. Sina aga juhu seal otsad midagi on. Google ei jäita. Google valetab nii kogu aega. Recording.
olukordades. Vasti läheb edasi. Vasti läheb edasi, et ma teen kiiresti korda. Võtan lahti nüüd kõik või? Jah. Vähemalt oleme ilusa koha leidnud, kus kohas diskide järjekorda vahetada. Nägib kogu aeg, aga ma lasin need väiksed lasin ikka tagasi kõik. Ma ei hakka nii välja võtma. Ühes otsas ussike, teises otsas pullike. Sala on palju. Mida teile? Süüa. Süüa ei juua. Kalurite majake. Õnge ja kogemusi. Tähme nüüd lend, õngega lend kala püüdma. Nii, 10 000 on sõidetud ja mitu päeva me siis olime toredas linnas nimega Koihakkuje. No olime, mitu ööd olime? No kolm ikkagi. Kolm ööd on ju. Ja. Aga ühel suht õhtul jõudsime ja nüüd nagu kaks pikka päeva oli koha peal. Üks möödus siis kalapüüdes ja teine möödus seda sidurit tellides. Ja sidurid tulid siis Santiagost Chill Expressiga. Ja pidur ka. Ja pidur. Sidur, nüüd on veel kava asja. Sidur. Võidud. Siin on head toidud. Paski nüüd on juba külm. Head meestepäeva. Head meestepäeva. Meestepäeva eri. Traad kiisiga. Meestepäeva eri. Eriliselt. Ilus vaade on. Akkend, sa paned akkend lahti põtkul hoidnud. 4 graadi.
siis lähme vaatame, kas saame kütsi või? Jah, see on taiba rand. Taiba, jah. Aga mis see nüüd? Viimane tankimine. Siin on mingi närviline tükka. Nii, ja nüüd üks laul ka. Ilusa looduse peale siin. Patagoonia ilus. Ma ei tea, miks sa ei tulnud, püüan põhjust leida, kuigi minu üksindust see kergemaks ei tee. Küünal sinu pildi peale pikki varje heidab ja mul on tunne, et minust mõtled sellel. Taga naljaks. Oota, mida? Mida? Kui tuleb pritsib näkku, siis on üle 15 meetri sekundis. Aa, aga kuidas praegu on? No pritsis. Ikka üle 15, jah? Jah. On jah, tugev tuul. Tugev tuul ja tühi väli. Nii, oled sa valmis minema? Mina olen valmis minema, jah. Let's go. Motik ära. Need inimesed niimoodi saidki tuule knotsides mõõdetakse tuule tugevust, on ju. Mitu knotsi tuli üles. Ja selle järgi nad siis nagu tänapäeval saavad tuule tugevust mõõta. Need on need metsikud, on ju. Peaksid metsikud olema, jah. Aga siin on natuke suuremad ja üks tuhkemad, kui olid seal üleval pool. Ta on nagu kohe sellised kaameli mood. Väga mahetuslikus. 100 kilometrit. Ma vaatan päris pika pilguga. Sõidame vale tee peal. Sest ei lõppe see tee otsa. Ahed. Seal on ka laama peal, jah? Jah, väike laama. Laama. Oh. Ta ei oska seda hispaania keelt minu arust. Ta hea meelega teeks seda. Teeme pildi ärme seda lähemal. Üli ilusad on küll, jah. Näeks rebane ka siin. Ongi, jah. Rebane ajab seda laamat tagame. Jah, jah. Siiski põudne elu siin. Jah. Tule korraks tee pealt ära, elu käib. Laamad on seal pool laeda või? Osad on seal? Ühed on seal, ühed siin pool, jah. Nad on ka nagu ädas, nagu meiegi. Aa, nägid, kui kergelt hüppad üle. Seal ühes kohas on seda auks ees. Vaata, kui kergelt hüppad üle seal. Jah, lähme vaatame sinna korra. Ta peab ikka läbi saama, just. Ma ei tea. See on ikka korralik traat ajad. Ta peab ikka läbi saama, just. Ma ei tea. Aga me saame teha niimoodi, et on kinni lahti, siis parandame ära. Vaata, ma näitan sulle. Kas seal pedas ei ole mingi arvem kohta? Ei ole. Vaata, kus nad näed, nad tulevad üle kõik. Äkki siit on aeglased mööda aed. Päris tugev aed on pandud siin. Vega ehitis ja kurd laama hüppas üle, nii kui kurdi üli lihtsalt hüppas üle lihtsalt. Me võiks siin ükskõik, mis jõudu kasutada, me ei saa sellest kurde aiast jaguri. Aman tuli siit aiast üle, nagu ei oleks seda üldse siin olemas vahel.
Need metsikud laamad on ikka tublis. Aga võibolla ongi. See ongi mingi lammaste jaoks ainult, aine. Või on kodulaamad. Oleme ka täitsa parkis. Aha, see emu tahab lendama hakata. Aitame. Kus sa jooksed? Ta ei oska, kui tahab. Emu suhtab joosta, tead, et suhtab joosta. Ei, 60 tunnis jookseb emu. Praegu tuli, me panime 300. Veini pane esimest tuudet. Esimest tuudet? Siis aitab või? Pane esimest tuudet praegu. Tabletti ei taha või? Praegu ei taha tabletti, veini ei taha, aga pane esimest tuudet. Okei, ma pane esimest tuudet. Leek ei hakka sellele külg, nii et kõik on õike, täpselt. Ja, ja loomulikult pead sa teadma, millis... Päris õudne, jah? No kuidas sa pärast sinna porte sinna saad? Aga me ikkagi lähme siia... See on otse tee sinna sellesse... Pära perses kum katki. Hakkame parandama. Vaatame, mis saab. Ära filmi! Mingi õhk on ka sees. Aga teine variant, et me paneme petti. Petti täis või? Õli saab panna seda tavalist õli puhul. Ei, pekiga, ei tead, siis ka. See vaid see, et siis pekiga, et siis näeb. Doktor. See on võib-olla. Ei, Natales. Bye bye. Bye bye. Ruta fin de mundo. Siuke täitsa kevad on õhus, siuke. Õhus on soe ja maa on veel natuke jahe.
see on siin päris äge. Möll käib siin. Tea, jah. Kupata ära. Ma olen sattunud siia Eesti parima juuksuri juurde. Küsi paigal! Ma tähendan, et liiga palju ka võtta. No see ei ole ju palju. Võtta ära selle. Oota ära, Heet! Mis oota? No mis sa hoiad neid? Masin isegi, kui ta siit läbi läheb, ta ei saa aru, mis midagi on. Seisma jääb masin. Ta toob juuksed vahel. Siis ma pean käärin tegema selle masina, siis küljest ära tegutama. See võtab korralikult. Mis hoiad neid tuli paari kadulasi? Ta oli paljast madalamaks. Juks. Juksu. Läheb juuksulist. Pedikür ka või? Pedikür ka. Eesti parim pedikür. Tule siia, jalad paljaks. Kuhu küll mu juuksed jäid? Mis on neist küll saanud? Kuhu küll mu naised jäid? Kaob kiirelt aeg ja ära. Sinu juuksed lebavad. Paljasi väin. Paati ei ole. Tahab ümber lükata. See vist ei ole sisse sõit, äkki on seal poolt. Siit. Aja, siin on, jah. Autot, tsegel. Võibolla viimane sõidupäev siis. Kastid on tühjad, kõik on seljas. Seal endab. Jüri.
Tammel Palanas on hästi lahe. Maja taga on see sõjaväeosa mets, see on siuke nagu täiesti nagu ürg mets, siuke mereäärne. Hästi äge. Hea vaade. Lõpsus. Viiskend minna või? Tehtud. Jõudsime kohale, jah? Nüüd on see siis tehtud. Jääb üle ainult veel. Jääb üle ainult pilte teha. Ainult pilte teha. Siklid. Tänada. Ära pesta. Leidsime mingi Hollandi gruppi, kellega saadame Euroopasse Rotterdami. Varsti saab koju. Peaksime homme veel mängima siin maailma kõige lõunapoolsemat golfi väljakut. Ja... Kurat, ikka tublid aparaadid olid. Natuke kummid on täitsa kulunud keskelt. Ja Svenil ju juhtus kõige suurem jama see, et üks polt kadus ära. Aga me ei teagi, mis see polt hoiab. Võibolla seda polt ei olnudki vaja. Nii et... Varsti saab. Tead, milline mina juba täna olen või? No milline sa oled? Ei ole nii suur. On anglaumas maailma kõige lõunapoolsemal väljakul Eesti lahtised golfi meistrivõistlused. Ja seda võib isegi nimetada Lever Cupiks. Ei, Davis Cupiks. Ei, South Cup. South Cup Tallinn ja Tartu vahel. Kes võidab seda, mis sõida. On selle nimi. Head mänguvõistlejad. Tule tagasi. Midagi maandus seal oli. Video. Video. Tee pilti ka. Mul puhtud on. Saab küll nii puhtud. Paneme viimase klepsu ka veel ära.
Meil on veel viimane sinimustvalge VPK-s. Parem, jah? Panna sinna. Ushuaias see reis on nüüd läbi saanud. Ja see klep läheb siia. See lõuna sai põhja poole. Taastulle. Taastulle. Ciao.